It's fiesta time once again as we commemorate the Feast of Our Lady of the Immaculate Conception. This occasion is made more meaningful with the rededication of our church. Naguba han dilubyo pag-agi han gidadakoi nga bagyo to ever hit land, an Bag-o Yolanda. Pero hahani, makusog sugad han aton pagtuo, natindog an aton singbahan tungod han mga bulig nga ginhatag ha aton. Kita ngatanan in dako gihapon nga nagpapasalamat, pinaagi han pagbisita, paghatag ha aton han onor han aton minahal nga Papal Nuncio. Indeed, we are blessed. We Guiuananons and the whole of Eastern Samar. Damo nga salamat han mga bulig, damo nga salamat han grasya. Maupay nga patron ha aton ngatanan.